Malaysia sedang tak baik-baik saja. Kira-kira ada apa dengan Malaysia? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jumpa lagi di channel Ahmad Hilmi Yusuf. Saya harap dimanapun kalian berada, semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan segala urusannya dan dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ringgit Malaysia memiliki performa yang cukup baik. Namun akhirnya ringgit Malaysia malah makin ngedrop alias tak laku di beberapa negara. Padahal secara kurs, ringgit Malaysia itu jauh lebih unggul daripada rupiah Indonesia. Tapi mengapa hal ini bisa terjadi? Apa penyebabnya dan bagaimana reaksi pemerintah Malaysia mengenai hal ini? Untuk informasi lebih lanjutnya, kalian bisa menyimak video berikut ini. Ketika itu, Ketua Panggang sebut, Muhyiddin, ringgit jatuh. Ismail Sabri, ringgit jatuh. Muhyiddin, harga barang naik. Stabilitas mata uang memainkan peran penting dalam kepercayaan internasional. Saat ini, ringgit Malaysia menghadapi tantangan besar dalam menjaga nilainya yang berdampak pada penerimaannya di pasar internasional. Ketidakstabilan ini disebabkan oleh beberapa faktor, seperti fluktuasi ekonomi global, ketergantungan pada ekspor tertentu, dan kurangnya diversifikasi sektor ekonomi Malaysia. Ketidakstabilan ringgit membuatnya kurang diminati oleh pelaku bisnis. Mata uang yang sering berfluktuasi menimbulkan risiko nilai tukar, sehingga banyak pihak di luar negeri memilih untuk tidak menerima atau menyimpannya sebagai alat pembayaran. Hal ini menyulitkan Malaysia dalam perdagangan internasional, terutama di sektor-sektor yang membutuhkan transaksi lintas negara. Ketika itu, Ketua Panggang sebut, Muhyiddin, ringgit jatuh. Ismail Sabri, ringgit jatuh. Muhyiddin, harga barang naik. Ismail Sabri, harga barang naik. Sebab tu kena tukar. Bagi ke Anwar, kerana Anwar harga barang akan turun. Sekarang ini, Yang Amat Berhormat Tambun Perdana Menteri yang memegang tampuk kuasa sebagai Perdana Menteri, Yang Amat Berhormat Tambun patut marah juga Menteri Kewangan yang ada sekarang ini. Kena pecat Menteri Kewangan yang ada hari ini. Kerana prestasi Menteri Kewangan ini lebih teruk daripada Menteri Kewangan sebelum ini. Saya hanya minta supaya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pecat Menteri Kewangan yang ada hari ini. Ini satu perkara yang serius kerana saya membaca kenyataan daripada Menteri MITI 21 bulan Jun yang lepas bahawa kelemahan ringgit beri impak besar kedudukan Malaysia dalam daya saing dunia. Jadi apabila Menteri menyebut bahawa negara lain juga mata wang mereka lemah dibanding ringgit, tetapi Malaysia yang menerima impaknya. Jawapan Timbalan Menteri tadi kalau media pick up saya rasa cukup cantik, iaitu Malaysia jangka akan mengukuh nilai ringgitnya. Tetapi saya nak ingatkan Timbalan Menteri, pada tahun lepas November 2023 Menteri Ekonomi menyatakan ringgit dijangka akan mengukuh tahun 2024. Pada masa itu ringgit 4.65, hari ini 4.71. Jangkaan itu meleset. Dalam Dewan Negara pada Mei, pada 1 April lepas, Menteri Kewangan kedua menyatakan bahawa kita menjangka bahawa ringgit akan memulih pada separuh kedua tahun 2024, 4.5 ringgit per dolar Amerika. Jangkaan itu meleset sekali lagi. Jadi pertanyaan saya, soalan saya, adakah ada jangkaan baru daripada Kementerian Kewangan supaya kita boleh war-warkan kepada rakyat jangkaan baru, sebab separuh masa kedua ni nak beberapa hari lagi masa kedua. Jadi apakah jangkaan baru daripada Kementerian Kewangan nilai ringgit per dolar Amerika selepas daripada ini, dan adakah benar bahawa kejatuhan ringgit juga ada baiknya untuk negara sebagaimana disebut oleh salah seorang menteri pada tahun lepas? Terima kasih.
Terima kasih kepada Yang Berhormat, terima kasih Datuk Yang Di-Pertua. Betul, sebab kita sedang seperti yang dihuraikan oleh Yang Berhormat, Menteri Ekonomi, Menteri Kewangan kedua sudah banyak kali menjelaskan tentang nilai ringgit yang tidak sekuat utamanya, sebab utamanya adalah kerana Amerika Syarikat. Jadi kita memang memantau dengan rapi sekali. Jadi berbanding dengan beberapa bulan yang lalu, sekarang kita dalam track yang betul. Track yang kami menjangka dalam akhir tahun, last quarter di tahun ini kita akan mendapatkan nilai ringgit akan lebih kukuh lagi. Sekian, terima kasih. Satu tajuk yang menunjukkan bahawa ringgit jatuh ke parah terendah, nampaknya tajuk tersebut pun diminta ditukar. Selepas beberapa minit ditukar, kalau kita ingat tajuk itu. Dan saya juga, video saya menceritakan pasal ringgit, semua fakta, tetapi di-deletekan, ya, di-block dari TikTok. Dan ini saya nak tanya sikitlah kerajaan. Kalau sebelum ini kerajaan kata tak bolehlah, dengan skop yang luas, tak tahu apa definisi, tak boleh bercakap tentang 3R, race, religion dengan royalty. Adakah sekarang ni kerajaan nak masukkan R keempat, iaitu ringgit? Tak boleh bercakap pasal ringgit. Terima kasih. Ya, Putrajaya, ini yang saya kata, mereka ni sekarang ni seperti satu kumpulan yang asalnya trying to create fear kepada pembangkang. Hari ini the fear them. Ini yang jadi masalah kepada mereka. Ringgit telah melemah lagi kalau compare dengan US dollar. Dan di sini kita boleh lihat drop yang sangat drastik. Dan antara sebabnya adalah Donald Trump telah menjadi presiden baru untuk Amerika Syarikat, di mana sentimen pelabur agak positif. Dan selain daripada mata wang US dollar mengukuh, kita boleh lihat bahawa pasaran saham di US juga mengukuh, di mana Dow Jones pada hari tersebut pun telah naik, yang menunjukkan lebih ramai pelabur dah masuk US untuk melabur duit mereka. Tapi persoalannya, apa pendapat kamu? Dia nak membeli minyak wangi tu tadi, dia bagi duit RM100. Jadi peniaga tu bilang dia bukan tidak terima, cuma dia kata apa ya, dia lebih prefer wang selain daripada ringgit. Maksudnya nak tukar pergi rupiah ataupun rial saja guys. Di sini Madinah mata wang rial ataupun mata wang rupiah saja guys yang diterima sebenarnya. Sebaliknya, rupiah Indonesia menunjukkan stabilitas yang mengesankan dalam beberapa tahun terakhir. Pemerintah Indonesia berhasil menjaga kepercayaan pasar melalui kebijakan moneter yang kuat, diversifikasi ekonomi, dan peningkatan cadangan devisa. Stabilitas ini membuat rupiah lebih mudah diterima di negara lain, baik untuk transaksi dagang maupun oleh wisatawan mancanegara. Selain itu, pertumbuhan ekonomi Indonesia yang konsisten juga berkontribusi pada reputasi positif rupiah di pasar global. Situasi ini menunjukkan pentingnya stabilitas mata uang sebagai elemen kunci dalam hubungan ekonomi internasional. Ketika ringgit mengalami tantangan, rupiah membuktikan bahwa manajemen ekonomi yang baik dapat meningkatkan posisi mata uang di mata dunia. Belanja di Mesir, Jakarta, Sumatera, Jawa, Bali, Papua, semua mahal. semua terima rupiah. Rupiah jalan. Mau rupiah Indonesia, rupiah bukan dolar, Bapak Ibu. Ayo silakan lagi Bapak Ibu, masih aman. Aman. Silakan belanja. Ya, new 100.000 is old 100.000. Di Mesir bisa belanja pakai rupiah. Ya, ini. rupiah Indonesia. Oke, itu dia videonya teman-teman ya. Jadi saya lihat tadi beneran ngamuk ya. Pemerintah Malaysia ngamuk, marah besar. Karena performa ringgitnya makin merosot.
hingga akhirnya tak laku di beberapa negara. Tapi menurut saya ini adalah hal yang wajar ya. Mungkin pemerintah Malaysia itu sangat begitu gemes dengan performa ringgit yang makin merosot hingga akhirnya tak laku di beberapa negara. Dari semua ini penyebabnya adalah fluktuasi ekonomi global dan ketergantungan pada ekspor tertentu. Mungkin masih ada faktor-faktor lain yang menyebabkan hal ini terjadi ya. Dampaknya apa? Dampaknya kurang diminati oleh pelaku bisnis ya, hingga akhirnya ringgit Malaysia itu tersaingi alias tidak laku di negara-negara lain, tidak seperti rupiah Indonesia. Lalu gebrakan apa yang harus dilakukan oleh pemerintah Malaysia nanti? Saya tidak tahu. Yang jelas kita tunggu saja informasi lebih lanjutnya ya. Saya hanya sekadar sharing information saja dan saya harap semoga informasi yang saya sajikan ini bermanfaat untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Ambil baiknya dan buang buruknya ya. Oke, mungkin itu saja video yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. See you next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.